Sobrevive para redesplegar a tu equipo. Mata a un para que pueda más rápido. Muy bien, soldado. Marca un punto de descenso para el pelotón y vayamos ahí. Por aquí. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. ¡Cambiando cargador! Paquete de ayuda en espera. ¡Cargador! ¡Cargando! Baja confirmada. Localizamos a los demás. Restos de operadores del pelotón marcados. Vayamos a cazarlos. ¡Cambiando cargadores! Reponiendo placas. Encontré blindaje corporal aquí. Objetivos identificados. Permiso para matar. Enemigo cayendo en la zona. Recargando. Buena baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Acá. Objetivo principal cumplido. Blancos eliminados. Blanco abatido. Cargando. Enemigo destruido. Usa el mapa Recargando. para cazar al resto. Objetivos eliminados. Buena baja. Enviando El resto cargador. del pelotón está marcado en el mapa. Acá. Cargando. Operadores del pelotón marcado. Vayamos a cazarlos. Cambiando Tiene un cargador. soldado hostil. ¡Bajo fuego! Baja confirmada. Recargando. Localizamos a los demás. Objetivos aniquilados. Excelente trabajo. Cargando. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar. Blanco Enviando abatido, cargador. marcando al resto. Recargando. Baja confirmada. Localizamos a los ¡Contacto! demás. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. Cargando. Una entrega de armamento. Restos Enviando cargador. operadores del pelotón marcado. Vayamos a cazar. Por aquí. Buena baja. El resto del pelotón Recargando. está marcado en el mapa. Acá. Blanco abatido, marcando al resto. Enemigo cayendo en la zona. Por aquí. Cargando. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Buena baja. Recargando. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Acá. ¡Me disparan!
Baja confirmada. Localizamos a los demás. Cambiando cargador. Por aquí. Autorizo misión con UAV. Cargando. Blanco abatido. Marcando al resto. Por aquí. Viene un soldado. El pelotón está en zona segura. El gas se está acercando. Restos de cargador. operadores del pelotón marcados. Vayamos a cazarlos. Enemigo Recargando. destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Cargando. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. Recargando. Restos de operadores del pelotón marcado. Vayamos a cazarlos. Cambiando cargador. Enemigo Recargando. destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Buena Cargando. baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. A cazar. Quedan solo 10. Sigamos así. Enemigo cayendo en la zona. UAV en posición y Solicitando disponible. reconocimiento UAV aéreo. a la espera. El resurgimiento está por terminar. Tengamos cuidado. Baja Cambiando confirmada. cargador. Localizamos a los demás. Cargando. Blanco abatido, marcando al resto. Estuvo cerca. Baja Recargando. confirmada. Localizamos a los demás. Buena Cambiando baja. cargador. El resto del pelotón está marcado en el mapa. A cazar. Tiene un soldado hostil. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Restos de operadores del pelotón marcado. Vayamos a cazarlos. Recargando. Cargando. Blanco abatido, marcando al resto. Atención, resurgimiento desactivado. Ahora no hay regreso. Tenemos 10 pelotones activos en el campo. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. TACOM, solicito UAV. Por aquí.
Marqué un objetivo. Por aquí. UAV en posición y disponible. Andando a la zona segura. UAV a la espera. El gas avanza. Dando punto. Sin combustible. UAV se va. Entramos entre los mejores 5. Cambiando 5 cargador. pelotones siguen activos en la zona. Estamos entre los mejores 3. Sigue así. Cargando. Son los 2 últimos. Terminemos con esto. Quedan 3 pelotones en Warzone. Estemos alerta. Viene el gas. UAV en posición y disponible. Viene un soldado hostil. Tiempo de misión finalizado. UAV saliendo del área. Recargando. Quedaban menos de 5. La victoria será nuestra la próxima vez. El enemigo ganó esta vez. Que no te aplaques.